Амина Зарипова Дзӕуджыхъӕуы сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Дыууӕ боны дӕргъы зындгонд гимнасткӕ йӕ фӕлтӕрддзинад ӕвдыста ӕрыгон спортсменкӕтӕн. Спортивон скъолайы алы хъомылгӕнинаджы бӕллиц дӕр уыд Амина Зариповайы дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕм бахауын. Уый дӕр сын йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодта. Ахуыры бацархайдтой 70 ӕрыгон спортсменкӕйы. Цӕгат Ирыстоны Амина Зарипова фыццаг хатт нӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ нӕ республикӕимӕ бӕтты курдиатджын гимнасткӕ Боситы Диана. Уый 2008 азы Европӕйы чемпионаты нӕ бӕстӕйы кад дӕлӕмӕ не руагъта, уыд хуыздӕрты хсӕн. Амина Зариповайы дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕм ссыдысты Хуссар Ирыстонӕй, Налцыгӕй, Стъараполӕй, Краснодарӕй ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Се ппӕтӕн дӕр а дыууӕ бонӕй рауад ӕцӕг бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ ацы рӕсугъд спорты хуызы сусӕгдзинӕдтӕ базыдтой. Ацы залмӕ куы рбахызтӕн, уӕд федтон бирӕ сывӕллӕттӕ дзы кӕй архайынц. Уый мын тынг ӕхсызгон уыд. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд мӕ хъомылгӕнинаг Боциты Дианӕ дӕр Дзӕуджыхъӕуӕй у, уый. Уый хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Европӕйы чемпионаты 2008 азы. Разӕй зындзинӕдтӕ уыдзӕн, фӕлӕ цы куыст кӕныс, уый куы уарзай, уӕд фыдӕбоны руаджы бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схиздзынӕ.